Тахана 9-гӀа де ду, ноябрь беттан. Иштта йо меттиг хьа а даьхкина, миндар юххе олуш йолчу меттехь. ХӀинца кхеш боккхуш болу некъ болу меттиг ю хӀара, кхузара дӀаболуш бу боккхуш болу некъ. Вай накъостий дӀа а бахана цигахь ши техника хьалалаттина болх беш бу. Тхо хӀокху накъосташца де а девлла, и до аса миндар олуш долу аса метта тӀе а доьлхуш, цу тӀехь цхьацца херцарш ю хьагуш, мелхаш а, кхега. ТӀаккха иштта аса тӀоло гӀаланаш а лаьттина, саькле херцарш ю. Цу тӀе а доьлхуш, цхьа жимма кхузахь съёмка а хӀума а еш, иштта доьладала дагахь ду-кх тахана. Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа. Хьалха ма-аллара, вайн тахана ноябрь беттан 9-гӀа де ду, вай хьаладаьхкина, хӀинца вай некъ боккхуш йолу меттиг ю хӀара, эццигара дӀаболуш бу вай некъ, хӀинца керла некъ, Терхье арабеана берг, ГаланчӀожара. ТӀаккха кхузахь хьалха 17-чу шарахь даьхкина хиллера, хӀара ша, хӀара метта миндар юххе олуш ю. ТӀаккха хӀинца и до, и тӀулг, иштта гӀайба санна лаьтташ тӀулг бу аса торгӀа хьа а къаьстина. Цунах олуш ду и миндар. Миндар юххе, цу юххе Ӏаьрра юрт долу дела. ТӀаккха хӀинца кхузахь хьал муха ду хьуна аьлча, хӀара миндар юххе олуш хилла юрт шина декъе екъалуш хилла. Цхьа дакъа торгӀаш дина ду кхуьнан, торгӀаш тӀехь. ШолгӀа дакъа кху лахахь хилла. ХӀинца кхарах хьалха муьлха гиллина хилла, я иза, я хӀара, и ала хуур дац, я хьалха хӀара йиллина юрт йолуш, цхьа кхерам болчу хенахь хьалабовлуш и меттиг шайна йина хиллехь, я дуьххьара и меттиг шайна кхераме зама йолчу хенахь, я зама паргӀат ма яьллина ахьа бовла, ахьа а бевлла, кхузахь гӀишлошна, кхуза бахойшнехь, цу шиннах цхьаъ ду кхуза лелларг. Ну, делахь а хӀара, муха а хилча, ша кепара чӀогӀа хӀума ду кхузахь дерг. Вай тахана хӀинца и до, и наскальные башни олуш цхьа хӀума ду вай, уьш дуккха а ю вай. Уьш хӀинца до ЧӀинхахь цу агӀо Хийсте йолу шиъ ю, Башенкхелахь Ломах йолу цхьаъ ю, Нихалахь цхьаъ ю. Ну, кхуза ГаланчӀожа кӀоштахь чӀогӀа дукха ю уьш. Кхузахь цхьаъ, шиъ гӀали бӀов хилла ца Ӏаш, торгӀаш йина, дина гӀаьттинаш хилла. ХӀинца Наш чохь, МоцӀархахь, Ломах йолу шиъ ю, Тайш-Ӏомехь, МоцӀар тӀехьа ши гӀала ю йоккха. Ткъа кхечахь дехьа ваьлла, Терхье елахь, хӀара Миндар юххе елахь, Итаркхал елахь, Маьржа елахь, иштта хьо дехьа мел волу, яккхий гӀаьттинаш ю кхузахь йина. ХӀинца аса ломан царна дӀа дуккха мел кешнаш а ду, гӀали, саькле херцарш ю, Дала мукъалахь, хӀинца цу тӀе хьала а девлла, цу тӀехь съёмка а еш, массанхьа а дуьйла долу чекхдолуш, иштта талламаш а беш, хӀума дийр ду-кх вай. ХӀара ю святилище. Шерип! ХӀара святилище ю. Дера ю. Селинг ю хӀара. ХӀара культовый центр хилла. Цу заманчохь Далла Ӏамал еш меттиг хилла хӀара. Хьалавалал, кхин хьалавалал. Хьан сен валан йоккха схьара асинга. Ван, хӀара культовый центр хилла. ЧӀогӀа лаьцна иштта херцарш ю. Йо, и догӀу торгӀа бу. И догӀу торгӀан дехьа цхьа мелхаш ду кхузахь. Цига кхочур ду иза, Дала мукъалахь. А? А, ю, ю. Хьажа, эццига гоьхкина тӀулг хилла. Вай, ас тӀулг тӀе долу там бу. Дича доцу паргӀат хьалавойла ю. Ваца. О, аьхка, аьхка, лела аьлла. Аьлла дукха да. Аса хӀокху да мел дика бен. Лела, хӀин гена меони. Иша. Йо меттигера Миндар олуш болу шех халкъалахь, хӀо тӀулг уллохула хьалдевлла ду-кх вай. Аьрру агӀо лаьттара тӀулг лам бу. Цунах хьа а хербелла иштта цхьайолчохь цхьа 2 метр, цхьайолчохь 3 метр гена а баьлла лаьтташ, хӀара тӀулг бу-кх. Шех Миндар олуш болу. ТӀаккха кху бугӀалахьа котар хилла йиллина цхьана заман чохь, Миндар юххе олуш. Кху Миндар уллехь йолде хилла и. ХӀинца оцу агӀора иштта оцу кепара сурт ду, чӀогӀа исбаьхьа. Догахь хед йолчух тера ду, чу-м вастур вац цига хьан хетарехь. Амма бакъду, черча лелам яьлла цига мел а. Ахь йиснехь, ца йиснехь. Иштта исбаьхьа сурт ду кхузахь. Дала мукъалахь, тӀехула хьала а девлла, тӀе а хевшина. Аса тӀехь хьала бийр бу. Шерип, хьала дахкалой шу? Хьажа, Ӏали, юхалан тали. Иштта хьалавала цига. Ваха. Муха ву? Сецелам, тила мала волахь кхузахь? Довлийша, довла, хьажал оццус тӀе хьалавалой. Кхераме елахь ма гӀорталаш. Ем ю, кхераме елахь ма гӀорта бара сан. Вало, хьаладовлал, ахь ховшал делахь цу тӀе. Аьрру агӀо, вало ас тӀе. Во, дӀавохийца. Хьан гучувалла ас тӀаьхьа вега? Иштта цхьа. Во. Оцу чухула. Иза хьалдуьйладелла, хьалдойла. Кху баьхье. Иза вай накъостий, аса торх тӀе хьалабойла, миндар тӀе. Сой, хӀара Ӏаш волу Сайд-Селам, Дала мукъалахь, хӀинца хьалавер бу циггакаш. Царна тӀаьхье. Йоккха меттиг яра Миндар олуш болу торх тӀе хьаладевлла кху тӀехь ду тхо. 17-гӀа шарахь йоккха экспедици а ялош даьхкина дара тхо кхуза. И дӀо Кремера вогӀуш волу Геннадий Самохин, цуьнца баьхкина дуккха накъостий бара. Эцу лагӀахь, и херцаш йолчохь, тхайн четарш а тоьхна, цигахь буьйса а йоккхуш, схьа а шиъ, кхуш талламаш а беш лелара тхо. ЛагӀара хьалахьаьжча, и меттиг йоккха, торх бухахь долуш долу и цхьа, и арочный свод йолуш, и пен гина, ога а гина, и пена ога а гина, хьаладевллера тхо кхуза. ХӀара чӀогӀа исбаьхьа меттиг ю. ЧӀогӀа хаза го кху тӀера, хӀара гондахь долу сурт схьа. ХӀара муш, кхин баш оьшуш тесна бац, делахь. Цхьанне багор хьийза. ЧӀагӀо дика ю аьлла боху. ЧӀагӀо дика ю аьлла. Ӏалин хаам хьаха. Да, чу вацал шу шиъ меллаш. Меллаш сих ца луш. Хьех дон иза орц. ХӀара Ӏомалехь тилавелларг ву вохуш. Ӏомагонахь гонаш тийснера кхо, тилавелла. Йо, миндар юххехь, йо, боьхна меттехь, шорта гӀишлош хилла. ХӀинца хӀара тӀехь лаьттарг йоккха чоь хилла. ХӀара иштта боьттина бисина пен бу. Иштта дӀа. Иштта дӀа массанхьа а бӀаьрго хьа мел лоцу херцарш ю кхузахь. Пенаш, пенех йисина. Хила хуу хилла кхузахь ерг. Я меттигахьа чӀогӀа интересно хӀума ду-кх. Терхьехь басарца дехкина сурташ ду. И санна долу басарца дехкина сурташ ду кхузахь. Терхьерчу басар анализ елла хӀума яьккхина, Москва яхьана, Московский государственный университет лаборатория анализ яьккхича 2000 шо гайтина. ХӀара санна долуш басарца дехкина суртий. ХӀорш иза хан хир ю кхера. Шериф, гой хьуна? Шериф, хӀун эр дара ахь суртах лаьцна? Дера дац и. Терхьехь вай хьуьлла оцу тӀехула лелаш, оцу меттигахь хилла ши пешахь оцу пена царна дерш дуй, лаьтташ долу. Эццига дон. ХӀара ду, хӀа. Ду, ду. ХӀара санна дерш, да, пешахь, ду. Санна дерш. ХӀара килца юха, ва, хазар. Хьо хьан йина? Гуш ю, гуш ю. Дукхола дерг иштта ши куьг, ко иштта санна хуьлура, но хӀокхунах жӀарийнах ца истя. Я бӀов лаьттина. И бӀов уггар хьалха юха меттахӀотта езар ю. Аса бухара вай хьабала беш болчу некъан гӀарол хилла лаьттар йолуш ю кхин. Цу и некъ чӀогӀа куьций балор бу-кх. ХӀара Миндар юххе олуш йолу меттиг ю. Иштта кху тӀехь дуккха а хилла гӀаланаш, секкалш, хӀинца догӀу боьхьа ю цхьа гӀали. Херцарца тӀе хьалавала дагахь ву тхойшиъ. И догара миндар болчара, и культовый центр хиллачигара хьадуьйладелла хьадогӀуш ду вай. И долахь тӀаьхьо юрт лаьттина, юха юрт цхьа дакъа хилла цигахь, эцу тӀехь бӀов хилла. Иштта дӀа йо меттиг тӀехь нах чохь бехаш, секкалш, гӀишлош хилла-кх. Хов. Буй, иза хьовса вай. А, дера бу. Кхахьар юкъе. Иза цу бохкуш болу тӀулг хилла-кх. И сам болу тӀулг бу-кх и догахьа. ХӀокхуьнца важа дакъа хила ма деза. Деза, цхьанхьа хила деза иза. Иза можа бу цу бохкуш. ХӀара бӀайна лард ю-кх, бӀайна херцарш. Кхузахь шорта тӀулг бу. Ахьа атта лаьтташ. ХӀара бӀов йо меттигехь меттахӀоттийча, юкъо инзаре чӀогӀа сурт дийр ду-кх оцу некъа, йоккха Ӏинна. Иштта анди пенаш долуш бӀов лаьттина кхузахь. Иштта дӀа, дӀо боьххьера дуьйна кхин херцарш ю. И дӀога а бу боккха пен, хьажал ваха, и дӀога йоккха гӀишло ю цигахь. Хьан нийса хьалха хьажа? ХӀаъ. ХӀаъ. Йоккха миндар юххехь йолчарах рогӀера хьаьхь ю-кх. Иштта дуьхьал тӀулг боьттина дӀакъевлина хилла. Уллехь кхин цхьаъ ю, хӀара ю. ХӀара шайра хьаьх эццигара дуьйна дуьхьал пен боьттина дӀакъевлина хилла. Варса, цига шу дисина ца хьовса? Шерип, цига шу ма гӀо? Цига шу ма гӀо, Шерип? А?